Sziasztok barátaim, hogy vagy? Én Lawrence vagyok. Shwmae gyfeillion, sut wyt ti? Lawrence ydw i. Wel, dwi eisiau dangos danfon y neges i chdi i gyd, i dweud blwyddyn newydd dda i chdi i gyd a gobeithio byddwch yn mwynhau a gafel blwyddyn nesa yn 2015. A diolch yn fawr iawn am hoffi sianel fi ac yn enwedig lot ohonoch chdi am mwynhau Y cloddau mewn dolau ar gyfer metel trwm. Siwro Cymraeg. Cerddoriaeth Gorau Cymraeg. Gweithio mewn llyfrgell. Dwi'n meddwl swn i'n fydd y dwy lyfr i gyd mynd i lawr a wedyn llyfr arall allan. Ac wrth gwrs y damwain bach mewn llyfrgell. Oh God! Ie, doniol yndi, hyd yn oed embarrassing. Na most a magyarról beszél. Szeretném, hogy neked az üzenettel mindenkinek Walesből, Magyarországról, Délvidék, Félvidék, Székelyföldön és Kárpátalja és a világról, hogy neked boldog új évet kívánok, és találkozunk jövőre. Szevasztok!